ครับสวัสดีคุณกอซ่าผมสวัสดีครับพี่เมย์ดังดาวหน้าเปิดจัง ของดีใช่ไหมล่ะของดีนะครับ สักครู่นะสักครู่นะครับสวัสดีครับคุณอิทธิพลสวัสดีครับสวัสดีครับผมไลฟ์มา1 ทุ่มนะครับไลฟ์มา1 ทุ่มนะครับเดี๋ยวแต่พี่ก็น่าเปิดเหมือนกันนะครับเปิดหน้า เปิดทำไมล่ะรีบไปไหนขับคู่นะขับคู่นะแป๊บนึงนะทวิชใช่ไหมเกนชินเนาะไลฟ์มาตอน1 ทุ่มนะครับสเปเชียลโปรแกรม 4.3 หมูกับไก่กินอะไรดีกินไก่ครับเลือกเพราะฉะนั้นเลือกหมูใช่ไหมจัดไป โอเคเดี๋ยวเทสก่อนขึ้นปะโอเคขึ้นเนาะโอเคแป๊บนึงนะให้งี้มันจอมันต้องใหญ่กว่านี้หน่อยไหมปุ๊บแป๊บนึงนะคุณกลายเป็นใหญ่เลยนี่นี่ไหมประมาณนี้ได้จะใหญ่กว่านิดนึงไม่เบียดบังคอมเมนต์เนาะน่าจะโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับตัว Special โปรแกรมนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันปุ๊บโอเคสวัสดีคุณฟิตครับผมสวัสดีครับวันนี้คือคักเลยครับจัดไปฮะคือคักยิงมีเรื่องให้พูดถึงค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับวันนี้เนาะว่าดีมากจัดเป็นวันที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นสำหรับวงการเกมหรือว่าพวกเราชาวผู้เล่น Genshin Impact ก็ตามนะครับผมมองว่าเป็นวันที่ดีนะวันที่ดีมากๆเลยส่วนเรื่องของรางวัลเกมออฟเดอะเยียร์เนี่ยอาจจะไปพูดคุยกันในส่วนของวันอาทิตย์หรือไม่ก็วันเสาร์นะครับน่าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับไปพูดคุยในส่วนของภาพรวมงานเกมออฟเดอะเยียร์ปีนี้กันเนาะแล้วก็ส่วนพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นคุยแพท 4.3 ของเรากันนะครับแล้วมึงอะโอเคสักครู่นะเดี๋ยวผมควรเร่งเสียงนิดหน่อยไหมแป๊บนึงนะทุกคนไมโครโฟนใช่ไหมสวัสดีครับคุณเจสันสวัสดีครับเมื่อเช้าดูเกมอวอร์ดหรือยังครับดูครับดูอยู่ครับผมดูสดนะครับผมดูสดนะของดีคุณของดีมากนะครับบอกด้วยเกรด 3เขามาแรงจริงเกมก็ดีคุณต้องบอกว่าเกมเขาดีจริงๆนะครับดีอย่างที่ใครหลายๆคนพูดถึงกันเลยนะครับผมเลยก็ต้องบอกว่าของเขาดีจริงก็มันก็ต้องให้รางวัลเขาแหละฮะใช่ไหมถ้าของเขาดีจริง違法行為はしないよแป๊บนึงนะ他に何か言っておくことはあったかなあปกวอเตอร์เกส違法行為はやめておいてくれโหก็อันนี้มันแล้วแต่คนไง สักครู่นะทุกคนนะโอเคน่าจะไม่มีโอเคสักครู่นะครับ
คุณบอมไม่กังขาใดๆใช่ไหมครับไม่ครับคือต้องดูความยืดหยุ่นของตัวเกมนะผมมองว่า Baldur's Gate 3เป็นเกมที่เป็นเกมที่ดีจริงๆครับคือต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่เป็นปีทองของเหล่าเกมเมอร์อย่างพวกเราๆนะครับว่าเกมดีๆออกมาในปีนี้ค่อนข้างเยอะมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นผมได้เล่นไปก็มีเซลดาLegend of Zelda Tears of the Kingdom นะครับอันนี้ก็ดีนะ Baldur's Gate 3 เห็นจากหลายๆแหล่งที่คุยกันเรื่องของ Baldur's Gate เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเกมดีอีกเกมหนึ่งเลยนะจากหลายๆเสียงที่ทั้งเพื่อนผมเองที่เล่นมาทั้งหลายๆคนก็ตามที่ผมคุยด้วยเขาก็เชียร์ Baldur's Gate 3 กันนะครับผมเลยมองว่าไม่กังขาครับไม่กังขาใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสำหรับตัวของ Baldur's Gate ภาค 3 นะครับต้องชมทีมงานเขาด้วยเนาะเลือกระยะเวลาเปิดตัวเกมได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะถือว่าดีมากครับยินดีกับผู้พัฒนาแล้วก็หลายคนที่เชียร์Baldur's Gate 3 ด้วยนะครับของเขาดีจริงในขณะเดียวกันผมเองที่เชียร์เกมLegend of Zelda นะครับก็ต้องบอกว่าได้รางวัลในฐานะของ Best Action Game นี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะไม่ใช่ Best Action Game ผู้ผิด Best Adventure Game ใช่ไหมก็อย่างที่บอกครับว่าของดีนะครับช่องคุณหมีเกมเมอร์บอกว่าเขาบอกว่าถูกใจใช่ไหมเป็นปีทองของ RPG ถูกต้องครับจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ผิดเลยครับผมของดีจริงๆนะสำหรับปีนี้เนาะรางวัลเกมเยียปีนี้นะครับไม่มีข้อกังขาใดทั้งสิ้นนะครับที่น่าแปลกใจคืออลันเวกได้รางวัลเยอะกว่าที่ผมคาดไว้นะส่วนตัวคิดว่ายังไม่ได้มีโอกาสไปสัมผัสจริงๆจังนะครับในส่วนอลันเวกก็เลยรู้สึกว่ามันถูกใจแสดงว่าถูกใจคนหมู่มากค่อนข้างประมาณนึงเหมือนกันนะครับไม่เชียร์ครับดูแต่เกมใหม่นี่ก็แล้วแต่คนนะ เกมที่เปิดตัวก็เท่าที่ผมเห็นนะมันมีว้าวอยู่ประมาณ 3-4 เกมนะครับแต่เกมที่ผมมองว่าผมสนใจจริงๆเลยนะแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอจริงๆเลยนะครับนั่นก็คือเกมอย่าง Monster Hunter Wilds นะครับผมโคตรอยากเล่นเลยอ่ะผมอยากเล่นมากนะครับก็ผมเคยเล่นแล้วตอนที่ผมยังไม่ได้ไลฟ์เกนชินเป็นจริงเป็นจังนะก็เคยมีการไลฟ์ตัวของ Monster Hunter ภาค World นะครับภาคก่อนหน้านี้ไปก่อนนะครับผมก็ต้องบอกว่าผมชอบเล่นมากนะครับเล่นเป็นชีวิตจิตใจเลยเล่นไป 300-400 ชั่วโมงได้มั้งเรคคอร์ดในสตรีมนะที่เที่ยวอีก2 ปีใช่ครับถ้านับจากวันที่ลง PC นะครับก็น่าจะประมาณ2 ปีถึง 3 ปีนะสำหรับวง PC ส่วนกำหนดการที่เขาประกาศมาก่อนหน้านี้คือเป็นการลงบนเครื่องคอนโซลนะครับทั้ง Xbox ทั้งตัวของ PlayStation นะครับผมก็อีก2 ปีนะผมยังคิดว่ายังพอมีเวลาคิดอยู่นะว่าจะซื้อ PlayStation หรือ Xbox ดีนะ โอ้my god เดี๋ยวพี่ยิงใส่หรือเปล่ารางวัลรวมบ็อกพี่เวกลำดับ2เลยครับบอบบี้ของดีครับของดีเป็นปีที่ดีนะครับยังไงก็รอเล่นเลยนะครับสำหรับตัวของ Monster Hunter นะครับ Monster Mario ได้รางวัล Family Game ตามที่คุณบอกพูดคือมันจะบอกว่านอนมาก็ไม่เชิงนะเพราะว่าเอาจริงในสาขานั้นก็ค่อนข้างที่จะมีผู้แข็งแกร่งในสาขานั้นอยู่พอประมาณเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าให้เดาอะมาริโอมันเข้าถึงง่ายไงครับ เกมเพลย์อะไรพวกนี้มันดูดีนะพอดีมีความชอบในไดโนเสาร์ รอเลยอะอยากเล่น Monster Hunter จัดจะบอกเลย แต่ก็กว่าจะได้เล่นก็ต้องพร้อมๆ GTA เลยนะครับคือปี 2025 นะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่าช่วงซัมเมอร์หน้านะช่วงซัมเมอร์ปี 2024 นะครับก็เห็นว่าจะปล่อยรายละเอียดตัว Monster Hunter ภาค Wilds นะครับก็แน่นอนว่าคง Day 1แล้วก็รอเล่นเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็อีก2 ปีนะยังไม่รู้ว่าจะ
จะพูดยังไงแต่ว่ามันก็อีก2 ปีก็ยังพอที่จะคาดหวังอะไรได้อยู่นะครับและแน่นอนว่าปีหน้าเองก็มีเกมที่รออยู่ไหมผมเองก็ยังตอบไม่ได้แฮะเรื่องของปีหน้าเนาะต้องรอดูไปก่อนนะครับแต่ที่แน่ๆสิ้นปีนี้นะฮะก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรให้รอแล้วนะเตือนอีกสักนิดนึงนะครับกิจกรรมของเรานะครับจัดขึ้นใน Discord นะครับกิจกรรมพาน้องไปไหนดีนะฮะก็คือจะพาเธอไปไหนดีกิจกรรมที่ให้ร่วมสนุกกันใน Discord นะครับที่จัดขึ้นใน Discord ของผมนะครับยังไงก็ใครสนใจนะครับเข้าไปร่วมสนุกกันได้นะเข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับมีเวลาให้ร่วมสนุกกันถึงวันที่30นะครับโอเคอีกประมาณ 7-8 นาทีนะครับอีกประมาณ 7-8 นาทีก็รอกันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะในส่วนของไลฟ์สเปเชียลโปรแกรม 4.3 นะครับรอดูกันดีกว่าว่าจะมีตัวละครอะไรที่เราสนใจมากันบ้างนะแน่นอนว่าการรีรันก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดที่ใครหลายๆคนน่าจะเฝ้ารอกันนะครับในส่วนของการรีรันตัวละครเนาะผมเองก็รออยู่เหมือนกันนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีตัวละครอะไรรีรันนะครับแน่นอนว่าก็ต้องลุ้นให้เป็นเหล่าตัวละครจากคอนเทนต์เนาะถ้ามีโอกาสนะครับ แต่ถ้ามันอาจจะแต่ให้เดาก็อาจจะมีหลายๆตัวละครที่ไม่ได้รีรันนานแล้วนะได้รับการรีรันสักทีนะครับก็จะต้องรอดูกันเนาะพาฟูริน่าไปหาปอมน่าสนใจว่ะ น่าสนใจในส่วนของเกมเยียอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวมีนั่งพูดคุยกันวันอาทิตย์แน่นอนเนาะอาจจะเล่นอย่างอื่นที่ไม่ใช่เกนชินแล้วก็นั่งเล่นไปพร้อมๆกันนะครับนั่งพูดคุยไปพร้อมกันแล้วกันนะครับในส่วนของวันอาทิตย์นะครับส่วนวันเสาร์ก็น่าจะเป็นส่วนของที่ผมน่าจะมาพูดคุยในส่วนของข้อมูล 4.3 ซึ่งเราจะได้เห็นกันในอีกไม่ถึง10 นาทีนี้แล้วนะครับรอดูได้เลยแล้วกันนะเผื่ออาจจะเล่นเควส Assassin's Creed บางส่วนด้วยนะหรือไม่ก็อาจจะไปเล่นสัปดาห์หน้าค่อยว่ากันนะเพราะตอนนี้ยังไม่ได้เล่นเควส Assassin's Creed เลยคุณยังติดอยู่เลยเนี่ยอะไรเนี่ยการตามหาสาหร่ายทะเลใช่ไหมยังติดเควสนี้อยู่เลยเดี๋ยวอีกให้อีกประมาณ2 นาทีแล้วกันผมน่าจะไปรอในส่วนของหน้าจอตัวเกมเลยตอนหน้าจอตัวไลฟ์เลยแล้วกันนะครับ สักครู่เฮ้ยตรงนี้สิพอไปพูดถึงรางวัลเกมวันนี้เราก็ต้องบอกว่ายินดีกับหลายๆเกมด้วยนะอย่างอลันเวกเนี่ยผมอย่างที่บอกว่าแปลกใจฮะได้รางวัลค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ Best Direction ก็ได้อะไรอ่ะเรื่องของถ้าจำไม่ผิดเรื่องของพวกซาวประกอบด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะดีงานดีมากเลยแต่ซาวดีไซน์รู้สึกว่าจะเป็นเป็น Hi-Fi Rush นะเกมเขาดีนะครับเกมเขาดี Hi-Fi Rush นี่สนุกอยู่ใครที่สนใจก็ถ้าไม่อยากซื้อก็ไปลองเช่า Xbox Game Pass มาเล่นได้นะครับ ตรงนั้นมีเควสนี่หว่าเรายังไม่ไปนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเควสเป็นกิจกรรมอันใหม่เนาะซึ่งผมยังไม่ได้เล่นนะครับว่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เคลียร์กิจกรรมกันดูดีกว่าสบายไปต้องซีเรียสเนี่ยโอเค6:55แล้วหาที่นั่งก่อนเตรียมตัว ผมไม่แน่ใจว่าวันนี้จะมีไลฟ์นับถอยหลังอีกด้วยนะ ให้มีก็รอกันยาวๆเลยเนี่ยน้องร้องไห้ทำไมจ๊ะพี่ไม่นั่งข้างน้องก็ได้เดี๋ยวน้องร้องไห้กว่าเขาResident Evil 4 ได้อะไรบ้างหรือเปล่าไม่ได้ครับแต่ว่า Resident Evil Village VR Mode รู้สึกจะได้ Best VR มั้งถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะได้ในส่วนของ Best VR ไปนะครับผมโอเคเรื่องนี้เดี๋ยวระวังตัวละครไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะโอเค
ขึ้นปะแล้วโอเคถ่ายทอดสดแล้วใช่ไหมปึ๊บน่าจะรับถอยหลังโอเคมาแล้วอุ้ยเสียงลดลงมาสัก30แล้วกันเนาะ อายากะมาจริงด้วยว่ะแล้วตัวละครที่อยู่ข้างๆฟูรินะนี่ใครเนี่ยบ้าจริงอายากะมาทุกคนนางเอกมาแล้วอายากะรีรันแน่นอนน่าสนใจก็เธอใส่ชุดนี่ด้วยเนาะวันนี้ไปซื้อโมเดลริโมรูไอเทมเพจมาครับผมชิโอริครับชิโอริเหรอเขาคือใครครับไม่รู้จัก แต่เท่าที่ดูจากการแต่งตัวแล้วนี่เป็นคนอินาซึมะหรือเปล่าน่าสนใจเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะฮะอันนี้ข้อมูลจากไหนครับคุณเต๋า ข้อมูลจากไหนเนี่ย ตัว5 ดาวที่เคยคุยนานแล้วเหรอครับเฮ้ยนี่มันลิงนี่มันข้อมูลลิงนี่หว่าไม่คุย หรือเขามีการเอ่ยถึงผมก็ไม่รู้นะอย่างที่บอกนะถ้าเป็นข้อมูลอะไรพวกนั้นเราไม่คุยกันนะคุณเต๋าไม่คุยไม่เอาเดินหาร้าน30 นาทีไม่เอานะไม่เอา หมดเลยทีนี้พวกข้อมูลพวกนี้ขอไม่คุยในไลฟ์แล้วกันนะครับคุณเต๋าบอกอีกทีนะเดี๋ยวเผื่อจะไปหลุดอะไรมาอีกไม่เอาเด้อโอเค2 นาทีนะครับ2 นาทีไม่ได้ฝันนะ ทำไมเป็นไรคุณนะไม่ได้ฝันเป็นไร รอกันไปก่อนแล้วจ้าท้องหวานแล้วกินมะละกอรอหิวข้าวกลับมาต้องรีบไลฟ์ยังไม่ได้กินข้าวกินมะละกอก่อนแล้วกัน ฝันที่เห็นก็เห็นแค่ขอบตัวละคร จัดไปดูแล้วตู้บูธอาจจะดีต้องรอดูตู้บูธนะครับว่าตัวละครอะไรจะรีรันบ้างเนาะผมว่าน่าสนใจเรื่องของตู้ตัวละครนะครับแล้วก็ตู้อาวุธด้วยนะอากาศปีนี้ตู้จะยาวนานนับปีไหมครับโอ้โหไม่หรอกมั้งผมไม่น่ามีเหตุการณ์อะไรแบบนั้นหรอกมั้งนะหวังว่าอย่างนั้นแล้วกันนะ อย่าให้มีแล้วกันนะครับ เสียงทางนี้ป่ะผมว่า20แล้วกันโอเคกาบอกอยู่หมดยุคของการใช้ดาบแล้ววะ ประตูมีกรนะครับนครฟอนเตนมีปืนนะเพราะฉะนั้นระวังตัวกันด้วยทุกคน Okay, everyone. I assume that you know why we're here, right? I've checked the perimeter. The coast is all clear. All right, okay. Then it's time. Time to shop for the latest fashions at Chioria Boutique. อ๋องานชิโอริเหรอ Something sounds a little off โอ about เค that line. Yeah, this is Chioria Boutique that we're talking about. I feel like we need something that sounds, I don't know, a little more extravagant, วนเข้าสู่ maybe? งานชิโอริอีกแล้ว We'll นะครับ have to talk about it later. The lights have been turned on and the audience is already here. The program is starting. Oh, hi. Welcome to the Genshin Impact version 4.3 special program. Yay! As you can see, our show is sponsored by Chioria Boutique, one of the leading fashion houses in Fontaine. But before we go any further, let's take a moment to watch the version 4.3 trailer. โอเคเทรลเลอร์มาเลย Camera operator. That can be a pretty technical job. Are you Doraemon. really up to it? อีน่ารัก
ตลักคนสวยขา You put no thought into finding a good camera angle, and the characters weren't in the shots. And positions, everyone! Nice to meet you. I am Navia, the President, Leader, Commander-in-Chief, Executive Director, and Boss of Spina di Rosula. Hey there! เพลงโคตรดีอ่ะ Umbrella warfare, I guess. Fire! เพลงโคตรดี Cameras will start rolling as soon as the set is ready. Oh, Arena's really kicking things into gear as the director. Props and lighting set the scene. Actors can get their makeup done. Extras go over your positions. Camera ready. Get the clapperboard. Shiori-san. Actors to your position. Lights. Camera. Action. Enough, villain! What? Pay for the death of our mother! You're just as naive as her. Did you really What think the- 2 muskets would be enough to defeat me? Your crimes are evident. เย้เพลงโคตรดี Drop your weapons. เย้ Justice will prevail. Not bad. The actors' emotions were all on point. Let's keep that take. We'll move on to the next scene. โอ้ยูมิยะด้วยเหรอ Did you really think you'd get away? เย็ด Chevras! You can keep your Mora, and you can go to hell. Excellent! That was beyond mesmerizing. Let's make a film that'll make some serious waves in Fontaine. เดี๋ยวนะ Not Oscar the เหรอ kind of waves that drown people. I mean, the good kind of waves. โอเคโค้ดแรกไปอย่างรวดเร็วอะอะไรวะเนี่ย โอเคโค้ดแรกมาแล้วนะครับทุกคน โค้ดแรกมาแล้วนะจ๊ะถ้าไม่กดไม่พูดถึงรอบนี้ถ้าไม่ได้อะไรก็น่าเปิดตัววิญญาณเหมือนกันเลยโค้ดแรกนะครับมาแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมไปใส่กันแล้วกันนะมีโอกาสก็รีบใส่กันนะครับใส่โค้ดนะไม่ต้องใส่ผมเบรกไว้ก่อนใส่เลยครับใส่เลยครับใส่โค้ดใครมีโอกาสใส่รีบใส่นะครับเดี๋ยวจะลืมนะจ๊ะ Welcome back to the version 4.3 special program, everyone. I'm Sarah Miller Cruz, the voice of Lumine, and today I'm joined by... Hey everybody, I'm Brenna Larson, the voice of Navia, President of the Spina di Rosula. And I'm Erica Lindbeck, the voice of Chevras. Yay! Chevras. Oh my gosh, I'm so excited. This is the first time we've had you two on the Rose special and program. Musket. So excited. It's so great. Okay, so actually, we have a tradition on the program where we all get to sing everyone a little song. Oh. Huh? Okay, nice try. I've seen the special เฮ้ยคุณ programs ก๊อฟโอ้ before. คุณมาถึง You แล้ว wanna ใส่ sing a song? ไอเกสติจังเลย Like น่า a รั love ก song about Listen. Genshin. I know. Genshin Impact. No, okay. Ooh. Back to business. Okay, like we mentioned before, this program is sponsored by the Chioria Boutique. So while we're sharing content from version 4.3, I also wanted to get some ไม่ inspiration. ใช่งานชิวลิแต่เป็นห้องเสื้อชิวลิเว้ยคุณ We don't want to let our client ห้อง down. เสื้อชิวลิ And speaking of new content, we can't have a new version without introducing some new characters. โอเค As you already saw in the trailer, Navia and Chevras will be our new playable characters. Yay! I'm sure many of our viewers are already familiar with Navia after seeing her throughout Fontaine's Archon quests. But who is Chevras? Who indeed? Other Fontaine characters have already mentioned Chevras before in their voice lines, but Chevras will finally be making an official appearance in version 4.3. I'm so excited! So exciting! Oh, by the way, what do you think of letting one of our characters from the new version take the lead role in our commercial?
Oh, well, I mean, if we're shooting a video for Chioriya Boutique, then I think Navia would be an obvious choice. After all, Navia's clothing was designed by Chiori herself. Wait, Erica, that was actually a really natural sounding product placement for Chioriya Boutique. You're amazing at this. I know it sounds like product placement, but Chiori really was the designer who created Navia's outfit. Next, ชิโอริเป็นคนออกแบบเครื่องแต่งกายให้ด้วยนะ Ooh, and by fashion show, we mean her character showcase. I always say that blind optimism isn't the answer. If you want a bright future, you have to go out and seize it with your own two hands. ชอบอาวุธอะอาวุธสวยมากเลยสวัสดีครับคุณนอนสวัสดีครับผมอาวุธ This สวย one's got your name on it. อาวุธโคตรสวยเลย Send up โอ้โห from the Spina with love. เอฟเฟกต์อลังการ I'm sorry, can we take a moment to appreciate how perfectly Chiori customized Navia's clothes and accessories to reflect her personality? She clearly pays a lot of attention to the small details. ชอบท่ามีใหญ่จัง Erica, I ของ love ดี how คน seriously you're taking the sponsorship. It's really great. ตัวเห็นชอบเตะอาวุธนั่นสิครับ While we're on this topic, though, Navia's parasol seems pretty interesting. On the outside, it looks like a delicate Toyosaki accessory Aki. used to block out the sun, but on Ang the napo, wala na. inside, there's actually a secret firearm that can be used to ward off enemies at a moment's notice. It's elegant and fierce all at once, just like Navia herself. Exactly. น่ารัก Even when it comes to her enemies, Navia is Yeah, not the ni type Juan, to ko eschew suwele. basic etiquette, so she prefers to Jing maintain ah. appropriate distance while in combat. While using her elemental skill, Navia opens her bang, gunbrella and bang. fires multiple Rosula shard shots that can pass Oh, through naku, na-miss opponents, kasun doon, dealing ah. geo damage upon a successful strike. Ooh. For a Okay, period di of jang. time after using her elemental skill, Navia's normal, charged, and plunging attacks will deal increased damage and become infused with the power of Di Geo, which cannot be overridden. Now, when Navia's in combat, there are these little markings around her that look like bullets. I wonder if that's some sort of ammo for the gunbrella? Oh, yeah. Yes, you guessed it. When a character in the party obtains an elemental shard created from the crystallized reaction, Oh. Navia will Yun na gain rin, crystal eh. shrapnel charges. Navia will consume these charges after unleashing ยัง her ไม่เห็น elemental ตัว skill. Her skill damage, no? damage แต่ increases น่า with เล่ the น number ดีจั of ง charges that she's accumulated. Oh, okay. So you're saying that Navia's elemental skill becomes Whoa. more powerful if she works together with other characters in the party to trigger the crystallized reaction. น่าสนใจ Yes, น่าสนใจมาก exactly. Okay, great. Navia's elemental verse calls forth the Rosula Dorata Salute, which unleashes a massive bang, bombardment bang, on bang. opponents in front of her, เท่ว่ะ periodically dealing geo Oh, elemental tea. damage. I should also mention that Navia will accumulate crystal shrapnel charges at certain intervals if she strikes Oh. enemies with the Rosula Dorata ยิง Salute. ใส่รัวๆด้วยนะ Ooh, now that salute is spectacular. Oh, tea. That's awesome. I heard Mi that ti the pong Spina de kapom. Rosula likes toจัดไป perform ฮะ firearm salutes before important negotiations. ดู You ขวา know, นี่ as ขวา a น way ส to วยโคตร celebrate อะ future success. And don't misunderstand, you guys. It's not an intimidation tactic at all. ขวานโคตรสวย Okay, yeah, I guess that's just the Spina's way of showing respect in their own way. Yeah, totally. Not intimidating at all. No. As the president of the Spina di Rosula, Navia is always trying to collect the latest intel by exploring all corners of โอเค Fontaine. When Navia is dispatched on a 20-hour ได้รับของเยอะ expedition ขึ้ in นสินะ Fontaine, rewards gained will be increased. Okay, so we just mentioned that Navia is the president of the Spina di Rosula. So I think we should bring up Spina's contributions to averting Fontaine's prophesized crisis. I mean, it was all thanks to Navia's leadership. Exactly. Some people even lost their lives during that disaster. I'm certain that those events weighed heavily on Navia, but she remained tough and committed to leading the Spina. Yeah. Yeah, and while we're on the topic of Fontaine's crisis, yeah. though the prophesized dangers are Ito, over, hold. the town is probably still busy rebuilding everything, ทำไม right? พูดอย่างนั้น I ล่ะ bet Navia's gonna be occupied requesting with that as for a right ใช่ไหม long time. Oh, definitely. ของ And that's ดี something that travelers will be able to see for themselves. Navia's story quests, the Rosa Multiflora chapter, will become available in version 4.3. ทำไม The ทำอย่างนั้น Spina ล่ะ will คะ be working โอ diligently เคเนื้อ to เรื่องใหม่ revamp ด้วย the นะครับ song. มีเนื้อเรื่อง Though ของนาเวีย repairing the เนาะ houses will be straightforward, Okay. the emotional distress may be much more difficult to address.
If you're curious about how Navia and her crew are going to proceed, then be sure to check it out. I'm so excited. Yeah, me I'm too. looking forward to seeing what อย่า happens. ลืมไปเล่นเลย Okay, นะคุณนะ so โห now บอก that เลยว่า we've ในเรื่อง introduced นี้น่าจะ Navia, it's time for Shavras โอ้ to be in the มาแล้วเชล spotlight. รัส Okay, I know that since she's a newcomer, you probably can't wait to learn more about her. So let's get right into it. Okay. How should I introduce her? First off, Shavras is the captain of the Special Security and Surveillance Patrol. It's a Captain Fontanian organization that handles of the all sorts Special of difficult Security. cases and dangerous criminals. Ooh. ฟังดูเท่ She จัง doesn't like to appear in public without good cause, so if you happen to run into her, น้องดูน่ารัก it's ด้วยนะ likely that you're in some sort of trouble. But as long as you're a law-abiding citizen, there's no need to worry. Shavras is actually really easy to get along with outside ธาตุ of ไฟ work. ด้วยเนี่ย Oh, This is Feastos how are you just had the it, yeah. best snack. Oi. They're easy to carry with you Nong and go chop with kin so khanom. many sauces. น้องชอบกินขนมเป็นฝ่ายเป็นฝ่าย Final warning. เย็ดชอบท่านี้จัง Hands where I can see them. เฮ้เจ๋งแฮะ What? That was so fire. And I am not just talking about her skills. ชื่อแต่งกาย Oh ก็ my ดู gosh, สวยนะ look เนี่ย at her ดูดี idol มากเลยอะ animation. I love that she loves snacks. That is so awesome. She's a girl's girl, and she gets it. น่ารัก She gets it. She really does. She's not exactly what you'd expect from the captain of the special patrol, though, นี่แหละ right? ตัว I สี guess ดาว that's ที่ผม kind of หมาย true. ปอง I บอก mean, เลย Shavras' work as a captain can be really ขอ stressful. I mean, พอ I แล้ว can't เอา blame มา the girl เก็บ for ไว้ในไอดี indulging ก็ every น่ารัก once in แล้ว a while to relieve some stress. She even adjusts her training regimen to make up for her Hey. snacking habits. In fact, she Shimochi- trains more than Shino- any other member of the Special Patrol. Her platoon really admires her for that. Wow. Okay, she's got some willpower. That is awesome. She's น่า really รัก admirable. น่ารัก The Special Patrol prioritizes combat ability above all else, so the organization often attracts some eccentric personalities. Okay. Yeah. The Special Patrol used to have problems with insubordination, but ever since Shavras took control, everyone has fallen into line, which does not surprise me at all. Nice. She commands respect among her peers, and she's a formidable fighter, and she leads by example. Though she demands excellence from her platoon, she holds นี่ปิด herself ตา to เพราะอี even กข้างหนึ่ง higher standards. สิ She always tries to be an example ไม่ใช่ for อะ others to follow, whether it's ปิดเพราะเอาไว้ investigating เล็ง cases ปืนหรือ or เปล่า in ถ้าผม marksmanship ถ้าผมน่า practice. เข้าใจนะ It looks like a lot of her Uh. skills involve using a musket. She must be a pretty good shot. For sure. Shavras and her musket are basically Oh, ใช้หอก partners in เนอะ crime. They're inseparable. She definitely ท่า knows ส her วย way มาก around เลย a อะ firearm. Shavras uses her musket to fire at opponents during her Oh. elemental skill. For a period of time after unleashing her elemental skill, ลากหัว Shavras will คมๆแน่นอน continuously จังหวะ restore นี้ HP to the active character on the field. During her elemental burst, Shavras fires an explosive นี่ดู grenade ดี with นี่ her ดูดี musket, which will split into มันติดู secondary ดีนะเนี่ย explosive shells upon impact. Haha, impact. Whoa. Wait, I noticed that Shavras has bullet-like markings around her during combat. Can she shoot a Oh. special type of ammo? That's right. Shavras obtains an overcharged ball when a nearby party member triggers the overloaded reaction. อ๋อ Holding overload Shavras' เหรอ elemental skill will consume this special ammo to unleash an โอ้โห even more ทีม powerful overload pyro เหรอเนี่ย attack that covers a larger AoE. This attack will also grant an attack buff to all pyro and electro characters in the party. Okay, เขา so พยายามให้ that's เรา where เล่ the น name overcharged ball เล่น comes from. overload เหรอ Shavras actually came up with the name herself. Oh. She was นี่ reading a น่าสน novel ใจ where the แฮะ protagonist believed that ใน names อนา held ค a ตจะ lot มี of อีกไหม power. เนี่ยตัวละคร If แบ you บ give นี้ something a cool sounding name, then you've given yourself an advantage over your enemies. That kind of logic resonated with her, I guess. เปิดว่า Well, ต้อง I ส guess เต็ป she has เพิ่ม a point. Oh, I should also mention what happens if Shavras is paired with all pyro จู and นีเบียวชิ electro เป๋เลย characters. If your party contains at least one character of either type, then triggering the overloaded reaction will เฮ้ย cause น่าสนใจ opponents' แฮะ pyro and electro แสดงว่าในอนา resistances คตจะมี to ตัวละ decrease. ครที่ Okay, so it seems Ang like malin Shavras overload, could really yun lang. shine in an overload Whoa. team comp. But I also did notice that Shavras isn't solely limited to a musket. She also uses a polearm in combat. Okay, honestly, if I were a criminal, I feel like I'd be pretty nervous if she came after me. Oh, for sure. Most people who have something to hide avoid her like their lives depend on it. And maybe it does. In all seriousness, though, that's why Shavras trains so hard. She has to be able to catch a wide variety of cunning criminals who try to evade her at all DPS อย่างนั้นเหรอ costs.
So when Shovres is in your party, stamina consumption from โอเค sprinting is วิ่งเร็ว decreased. ขึ้นเอ้ย Oh, I สกินส love เตมิน่า that. น้อยลงนะเวลาวิ่ง These two new characters are great. Both of them would be great leads in our commercial. I don't know, it's so hard to choose. I know. And I will make this even harder for you. Oh no. We're about to take a look at what event wishes that travelers Event can look wish forward นะครับ to ตู้ in ตัวละ version คร 4.3. The candidate pool for the lead role of our commercial is ตู้ about ตัว to ละค get รมา even แล้ว bigger. Oh my no. ยัง In the first half of version 4.3, Oh. travelers can look forward to event Navia wishes for Ayaka. Navia and Ayaka. A new 5-star Okay. claymore, Ui, Verdict, sủi will quá. also be featured in the โคตร weapon สวย event เลย wish. In the What second did- half of version 4.3, Jesus. we'll have returning event wishes from Raiden. Raiden Shogun and Yoimiya. During this Oh time, my Chevres God. will also receive a huge drop rate boost. Oh my Be God. sure to check them out if you're interested. That's awesome. Shogun Travelers Raiden can เหรอ also look forward to 2 new artifact sets in version อาวุธสิ 4.3. วะอย่างเงี้ย Songs of เปิด Days อาวุธดิ Past and รออะไร Nighttime อ่ะ Whispers in the Echoing Woods. Be sure to keep an eye on Artifact future ใหม่ด้วย announcements to สอง learn เซ more ตนะ about ครับ them. This seems like the perfect time for our first break. We've shared a ton of information so far, and I bet travelers could use some time to Nighttime digest it all. Whisper You're right. in the Definitely. Echo Wood Let's take a break while we take a look at the second group of redemption Song of codes. Day The Past version 4.3 special program is brought to you ชน by เทพ Chioria ชนเทพ Boutique อีก and แล้ว will ครับผ return ม shortly. โอ้โหไม่ก็ไอตู้ตัวละครเนี่ยผมยังโอเคนะ แต่ตู้อาวุธนี่โคตรน่าเปิดสำหรับใครที่มียังไม่มีตู้อาวุธนะยังไม่มีอาวุธดีๆใช้นะผมแนะนำเลยว่าตู้อาวุธนี้น่าสนใจมากนะครับผมเองเปิดแน่นอนผมเปิดตู้อาวุธแน่นอนนะครับสำหรับครึ่งหลังของ 4.3 นะเพราะแน่นอนว่าผมอยากได้ตัวของ Engulfing นะครับผมอยากได้มากนะครับเชื่อมกับฉากนอนตาย ผมรอเปิดตัวละครนะผมรอเปิดตู้อาวุธนะครับแล้วก็ถ้าได้เดี๋ยวผมอาจจะเปิดตู้ตัวละครเพิ่มเติมในส่วนของโยมิยะนะครับใครไม่มีใครเปิดเดี๋ยวผมเปิดเองนะแต่ขอได้อาวุธก่อนแล้วกันนะ ขอได้อาวุธก่อนแล้วกันนะโอเคตู้อาวุธน่าสนใจนะครับยังไงใครที่ยังไม่มีอาวุธ Welcome back, everyone. น่าสนใจ So, นะ we've thoroughly discussed our casting options for the Chioria ได้อาวุธใหม่ด้วยเหรอ commercial. But อาวุธสี the ดาว content of the commercial is also important, right? Do you have any ideas? Ultimate Over If we're making a commercial for Chioria Magic Boutique, Sword then how ทำไม about ชื่อ we มันยาว include some event footage of Chiori? Yay! Chiori is actually going to appear in the event for version 4.3. ชิโอริโผล่หน้ามาด้วยนะเนี่ย While the travelers have been able to see her Jeng-jao. store in the court of Fontaine, they'll finally get to meet her in person. Yes, I know. Travelers can also look forward to meeting Ayaka and Ayato in Fontaine. โอ้ Chiori suggested that they should stop by, so here they are. So cool. Hey, this is actually the perfect time for a word from our sponsor. An Inazuma-born fashion icon, Chiori! Chioria Boutique is your one-stop shop for the latest and most influential fashion in Fontaine. That is right. ดีจัง Chiori is acquainted with the ชื่อ Kamisato อย่างเดียว siblings because she's also from Inazuma. She actually introduced Ayaka ชื่อ and ใช่จ Ayato ริง to ชื่อแม่ง Xavier สุดยอด and อะ recommended that they make the trip to Fontaine for the Fontanalia Film Festival. So exciting! Will you tell us more about the Fontanalia Film และ Festival? ของ App มันก็ Super Duper Fontanalia Invincible Festival was Shining established to Sparkly commemorate the legendary Magic Loch Crystal Knights. According สุ to ด the ท้ายไม่ก็ myths, คืออะไร they วะ went on a นั่น quest คือ to สกอต search เท for ป the Oceanids and eventually welcomed the Hydro Archon โคตร Egeria to ขำเลย Fontaine. ว่ะ It's one of the most important festivals in Fontaine, like what the Windbloom Festival is to Mondstadt and ชื่อ Lantern อย่าง Rite is กา to ว Liyue. ชื่ออาวุธ so กับชื่อของ exciting. App อะ The Fontaine Film Association proposed the Fontanalia Film Festival earlier this year. And during this time, the public may submit films for evaluation. โอเค The entry with the highest score will be given the Farina Award by the association. Furina Well, Award we can see Farina working with Ayaka and the others here. So wait, does this mean that there's a chance that Farina might win the Farina Award? Okay, now I'm intrigued. Well, I'm on sorry, but I'm Tangtua. gonna have to leave you in suspense. If travelers are curious about what Ayaka and the others are doing in เรายังไม่กดแล้วไปกดอาวุธดีกว่า Fontaine จัด or ไป how ครับ Farina แล้ว fared, แต่ you'll just have to play the event when the new version becomes available.
So แต่ we อาวุธ know ดูดี that นะ อา several วุธ friends from ดาบใหญ่ Inazuma นี่ will ดู be ดี in เลยใช้ได้เล Fontaine ย for the Fontanalia Film Festival, but travelers have so much more to be excited about. Travelers will also have the opportunity to participate in a variety of activity booths during the festival. Each one will have a different theme. So cool. The first activity booth is the 1000-pace interdiction arc-minute sharpshooting zone. In this activity, travelers will use the special security and surveillance patrol simulation device to practice targeting and shooting opponents. Yep. The special ลาก patrol หัว wanted the public คม to ๆไป experience how What fun the target practice can be. And the second activity Hàm booth chính. is called Trick Shots, Tricky Lights. In this activity, travelers will use the studio's special lighting โอ effects เค to อ๋ film อ a fight มี scene. สู้กับมอนด้วย Take advantage of the buffs brought about by the ลาก special หัว lighting คมๆไหมครับ effects to กิจ defeat กรรม an ใหม่นะ endless ครับ stream of opponents and obtain a higher score. So cool. Those special lighting effects are really giving off old movie vibes. เหมือนนาเวียจะ Navia's ตีเป็น movements ธา are ตุ also ธาตุดิน super ด้วยเนาะ smooth. It's all ธา so ตุหินด้วยเนาะเพราะ atmospheric. เท่าที่ดูแล้วเอฟ Oh, เฟกต์ for ไม่แน่ใจ sure. เหมือนกันเดี๋ยวรอดู But แล้วกันนะ not everyone Rò isตัวละครมา enjoying the จริงๆ fun ดีกว่า and ผมว่า games. Travelers will meet a contract employee at the third activity booth. She เป็นทุก needs อย่าง some นะ help เกม with นี้ her demanding client. During the activity Extreme zone. Drive, travelers will help her test out stabilization mecha balls. Look at how the traveler chases after those stabilization mecha balls. Okay, อ๋อนี่ I คือ bet that เล่น contract เกมเหรอ employee can relate since she's being ไล่ chased ให้ไป down by เข้า that ของตัวเอง client. Totally. Stabilization mecha balls seem pretty ordinary, but they're actually very agile. มัน They'll ตี automatically เพลเยอ avoid ร์ all ยังไงล่ะ testers คุณ by moving in the opposite direction of your movement. You can find jump boosters around the testing grounds. เนี่ยไล่ Travelers ให้ can ปลา use them เข้า to ไป jump higher and further, เข้าไปของ which is เขาเนี่ย perfect for quickly ของแต่ละ traversing สี to ของ the ตัว other เอง side นะ of a stabilization ที่ mecha ดี ball. ดีว่ะดีเลย Travelers in co-op matches will have to find a way to herd as many stabilization mecha balls into their target area as possible within the time limit. The more mecha balls that end up in your area, the more points you โอ earn. เค The fourth activity booth is called Into the Frame. In this activity, travelers will get to shoot their own scenes by experimenting Whoa. with different camera positions and narration techniques. Cool! We get to make a movie! That's awesome. Travelers might remember Ui, helping đi, out đi, Xavier đi, with đi. some filmmaking Thế back đây. in Inazuma, but this seems more professional. Wait, maybe this can be the inspiration for our commercial. Whoa. Now that I think about it, a Fontanian man went to Inazuma to shoot a film. I guess Oh, dear. international travel can be a source of artistic ไซ inspiration. มอน That must have also been true in Shiori's case, since she opened Shioria's boutique in อะไรวะ Fontaine. เนี่ย Ooh, that could be a strong theme for our commercial. Actually, Aw. Ayaka and Ayato aren't the only Inazumans traveling abroad in version อะไรวะเนี่ย 4.3. Kuki Shinobu just arrived in Liyue for her class reunion. Yeah, and Ito decided to tag along as the boss of the Arataki สวยๆ gang. เลยค่ะ And he brought his เอ้า Onikabuto มา with อีก him. แล้วคุณ I ตี think ด้วง he plans to train his beetles for battle. กิจกรรมตีด้วงมาอีกแล้ว The Arataki Blazing Armor Beetle Battle Boot Camp. That name is definitely very Ito. Right, for sure. And there was also a beetle battle event in version 3.4, Beetle right? Battle Ito battles against a super powerful beetle battler. I believe his name was Grandmaster Hanakado. Yep. Grandmaster Hanakato made an impressive showing during the งาน last ดี beetle ว่ะ battle คุ event. ณ This time, he's made the trip to Liyue with Ito. It seems like the two of them have met a mysterious new beetle battle master. What? Who is it? Tell us. Tell us, tell us, I'm sorry. I'm sorry. I can't give that away. Travelers will have to discover their identity during the event. Aside from meeting this mysterious new beetle ใครยัง battle จำกันได้ master, ไหม travelers can Ui. also look forward to new ways to battle. อะไรวะเนี่ย While the movement and charge mechanics remain Wow, unchanged may from bongkan. the original event, travelers can now also instruct Onikabuto to use guard to defend against electro bullet and jet rebloy. stream attacks. Make use of the movement, charge, and guard strategies to จังไหน topple your opponents no matter what they throw at you. โอเค Master them, and you'll be ready to tackle the ultimate trial of the strong. Trial Nah, of the let you, nah, let you. strong. Travelers can look forward to encountering an old friend in the Fontanian โอ้ย countryside. มาอีกแล้ว That's right, Ullman came to Ceiling มาอี Fontaine ก and he แล้ว brought his treasure map and treasure-seeking Ceiling สี Sealy ใหม่ along with him. Yay! เฮ้ย Our อะไร mini อะ Sealy friend is back! Sealy So cute. Travelers can help restore the Sealy's vitality by Sealing absorbing ตัวใหม่ energy Sealing from the น้ำ locations that are marked on Ullman's treasure map. In return, the Sealy will guide us to the locations of buried treasure.
After collecting ancient iron coins during this event, you can exchange them for various rewards, including a mini Sealy in your preferred color. Ooh. Okay, so in the event preview, it looked like some of the treasures located underwater, but when I first arrived in Fontaine, I discovered that Sealy couldn't follow me underwater. Is this treasure-seeking Sealy different? That is a very observant of you. Thank you, thank you. น่ารักดีนะพอลง In น้ำก็ this กลายเป็นอย่างนี้ iteration of the Lost Riches event, a new mini Sealy named Brilliance will be available. This new mini Sealy can travel underwater. Amazing. น่ารักดี Treasure isn't the only thing that you'll discover in Fontaine's countryside. You might also come across a mysterious domain guarded by a unique swordmaster who searches for the meaning of battle. During the Dance of Resolute Will, travelers will get the chance to participate in combat challenges. Each challenge stage will contain 2 rounds. Travelers must select their party compositions before the challenge starts. One of your chosen characters must be used in both rounds, but no other character can be repeated. Oh, okay. After you complete a blade dance objective during a challenge, you will obtain a heightened verve buff. Defeating opponents while heightened verve is active will grant you more points. And another old friend is returning in version 4.3. That's right. โอ It's เค Lieben. พี่ลิเบนมาแล้ว And เตรียม if ตัวแลกของกันได้ Lieben เลย is ทุกคน around, then that must mean we'll have a chance to trade a bunch of items for primo gems again. Ooh, exciting. Okay, so it looks like Lieben isn't the only old friend we'll be reunited with in version 4.3. Several familiar faces will be joining the Genius Invocation TCG. After this update, travelers will have the opportunity to challenge characters around Fontaine. A new Fontaine-themed table customization will also be available. I'm so excited to see players challenge some Melusine. I know, so exciting. Travelers can look forward to the addition of several new cards, including 6 new character cards, plus 5 new monster cards, such as Dvalin, Signora, and Ajdaha, will be obtainable from the corresponding tavern challenges. But that's not all. The Forge Realms Temper event will also be making a reappearance, and there will be an update to the heated battle mode. Be on the lookout for future announcements. There's TCG content to look forward to outside the game as well. The Genius Invocation TCG Asia Invitational will officially begin in January 2024. Travelers can look forward to some friendly competition between 16 of the top TCG players all across Asia. I heard they're some of the best in the region. So cool. Be sure to follow the Astra Carnival X or Twitter account to stay up to date on the latest news about this epic showdown. Oh my gosh, this is all so exciting! Well, hang on to that feeling, because we're taking a short break to look at the next group of redemption codes. We'll be back to sharing more exciting information about version 4.3 in just a moment. โค้ด3ไม่โค้ด4พูดผิดถือว่าน่าสนใจใช้ได้เลยนะครับในส่วนของอัปเดต 4.3 นี่นะว่าโอเคเลยแหละเท่าที่ดูนะไม่แย่เลยคุณเอ้ยของดีเยอะอยู่นะครับแต่ตู้อาวุธเนี่ยต้องไปนั่งลุ้นอีกแล้วเหรอแต่มันได้ลุ้นไอตัวThundering Pulse ด้วยก็น่าลุ้นอยู่นะเอาจริง น่าลุ้นอยู่นะครับเผื่อเอามาใช้กับตัวละครอื่นๆบ้างนะแต่ก็ยังไงก็ขอได้ Engulfing แล้วกัน ขอให้มันได้ Engulfing แล้วกันนะว่ะพออย่างนี้แล้วตู้พี่ไอฮาโตะที่ไม่ค่อยอยากเปิดเลย Welcome back, travelers! We've introduced a lot of content, and we've gotten a ton of inspiration for our commercial. Honestly, our promotion is definitely shaping up. Totally. But before we reveal our new idea, let's dive into the system optimizations that the project team has prepared for version 4.3. Okay. First, we have some artifact-related optimizations One to click introduce. exhibition. With an ever-increasing amount of artifact sets to choose from, many travelers may have been hoping for a better and quicker way to filter and locate desired artifacts. ช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นค After รับ the version 4.3 update, travelers can check out artifact set recommendations for a given character to see what artifact sets active players have been choosing for that character recently. That's cool. In addition, an automatic locking function has been added.
Now, when filtering สวัสดี artifacts ครับ in พุ่ your นครับผมสวัสดี inventory, ครับ you เห็นแล้ว can เห็นแล้ว lock the ชิโอ artifacts ริ that นะครั fit บ your ตัวละค filter ร specifications in สวัสดีคุณ batches. ลูมี่นะส With วัสดี the นะมึง automatic ไฟมายัง locking ยังใจเย็น function, พ่อหนุ่ม newly acquired artifacts that fit your locking criteria will automatically be locked when added to your inventory. อ๋อ Oh, มีล็อก that's ให้ด้วย awesome. เหรอ Travelers can have up to 2 presetดี auto ดี lock plans for เฮ้ยอั each นนี้ดีอันนี้ artifact ดี set. Travelers can choose their own or follow the recommended settings summarized for active player data. อันนี้ Since ดี it เลย may อันนี้ take ดี some เลย time to collect the necessary statistics, new artifact sets will not feature recommended locking settings immediately. Okay. Yes. Of course, if you can lock artifacts in batches, you can unlock them in batches as well. Travelers can look forward to น่า both ส of น those ใจอัน features นี้ in the new จัด update. การอาร์ติแฟกต์ That's ได้ง่าย not ขึ้น all, นะครับ though. ดีเลยดีเลย Travelers will be able to sort artifacts by โอเค 3 different attributes. Plus, the artifact ดี enhancement screen will allow travelers to add a greater amount of enhancement materials at once. An enhancement limit feature will also be available. Hopefully, these ยอดเยี่ยม optimizations will not only make artifacts 15 easier ชิ้น to แล้ว find, คุณ but ทุกคน also quicker to level. ทีนี้ใส่ Be ได้ on the ไว lookout ๆ for อัพ future ไวๆ announcements นะ to learn ดี more. The project team is always working hard to address your survey feedback. So, travelers should look forward to further artifact-related optimizations in future version updates. Enchant Improvements to screen equipping artifacts and other artifact-related optimizations are all in the works. โอ Ooh. เค In addition, the project team has made adjustments to provide smoother ascension and มัน enhancement ต้องอย่างนี้สิวะ experiences for อัพเวล travelers. When you level up a character, enhance an artifact, สวย or สวย enhance a weapon, you no longer have to click so many pop-up windows. Oh, that's awesome. As a new player using a few 1- and 2-star มันต้องอย่าง materials นี้ to สิ level artifacts, the whole ที่ผม process ถ่าย might มัน feel โด a น bit สักกล่อง slow, ไม่ได้ especially with pop-up windows appearing. Totally. This new optimization significantly reduces the amount of โอ้ pop-up ย windows ความ that เจ we ริญ have ทุ to กท่าน click through. So travelers ค can วาม look เจ forward ริ to a ญ much smoother enhancement and leveling process. The next optimization has made it easier to repeat domain challenges. โอเค Previously, travelers who tried to continue domain challenges would be sent to the entrance of the domain. อ๋อ This meant they would have to run all the way to the center to ไม่ต้อง start วิ่ง the ไปไกลแล้ว challenge. ทุกคน But after this update, travelers who choose to continue in a Continue challenge domain ปุ๊บ challenge will อ้า go วาร์ป right มา next to ที่ the จุดนี้ area เล where ย you actually start เออ fighting, มันต้องอย่างนี้ which สิ is วะ amazing. So ได้ happy ไม่ต้องเดิน farming, ไกล everyone. Ooh. This should make it way easier for players to farm artifacts for Navia. Oh, มึงนำความ yes, ความเจริญ really. เข้าเกมแบบจะพูดอะไรก็ได้นะ In addition, version 4.3 has made it easier to clear your quest backlog. Archon Quest Chapter 2 Act 4, In the Depths, An Unexpected Reunion, takes place in the underground mines of the chasm. In the past, travelers had to complete the world quests, Chasm Spelunkers, and the Heavenly Stones debris before being able to proceed to the Archon Quest. In this update, อ๋อ travelers no longer need to complete อุ๊ย those two world มี quests. งี้ด้วยเหรอ Instead, อันล็อกได้เลย travelers can speak directly to the miner who issued the commission to unlock a teleport waypoint. Oh. It will take them to the corresponding area อุ๊ยดี and ดีดีดี automatically trigger the next steps of the Archon quest. Oh, that's ดีแฮะ amazing. ดี Yeah. ดีดีมากดีมาก This will hopefully make it easier for travelers to quickly progress through Archon quests. So cool. So that'll make it significantly easier ยอด for เยี่ยม new ย or อดเยี่ยม lapsed players to access the Archon quest and claim those sweet, sweet intertwined fates as ความ fast เจ as ริญ possible. มาแล้ว Yes, เกิน definitely. For sure. เล่นไอดีใบง่ายขึ้น one-click expeditions will be อุ๊ยอันนี้ผม available ต้องการ starting in version 4.3. เคมออ This เอ will อ allow travelers มัน to ต้องอ claim ย่างนี้สิ expedition วะ rewards and repeat expeditions ไม่ต้อง with มา a นั่ง single กดทีละ click. ตัว Travelers will also be able to claim processed ingredients and forged items with a single เอ click. อ มีเคลมออสักที That's gonna make it easier to collect rewards from Catherine. Definitely. There's also a ton Oh, of very other nice. quality of life Very improvements in nice. this update. อย่างยิ่งครั For บผม example, optimizations have been made to enemy tracking with the Adventure Handbook and character selection logic during crafting and forging. In addition, Okay. when performing mystic offerings, travelers will now be able to add artifacts in batches. There's a lot to look forward to, so be sure to check future announcements for more information. Okay. Moving on from optimizations, a new Fontaine-style realm layout โอ้ will be มาแล้ว added เหร to อ the Serenity Pot. บ้านเหร Simply อ purchase the corresponding items from Tubby to unlock บ้าน it. วู้ Ah, it looks like an สวย aquarium. สวยสวย I know, right? Travelers can use ocean Okay. currents to travel between the islands in this layout. อันนี้ดี Some อันนี้ islands ดี even have ponds the travelers can use to keep fish. It looks like a Oh. cool underwater kingdom. It's just so อันนี้ pretty. ดีอันนี้ดีผมชอบชอบชอบ And they'll be even prettier once travelers have the chance to make them their own. I'm Oh so my excited to see what everyone's god gonna บ้าน come ส up ว with. ย
Especially my friends' teapots. You just want to copy their designs, don't you? I don't know. Maybe. I knew it. สาว I ๆแซ have วกัน another นะ piece of super เรื่องการก๊อป exciting news to share with everyone. ก๊อปรูปแบบ I know, right? กามชา The annual Genshin Impact โอเค online Genshin Impact concert, concert Melodies of นะครับ an Endless Journey, is coming soon. Yay! วันที่ 22 เนาะ วัน I ที่ heard this 22 year's concert is going to celebrate Okay. Genshin's classic melodies in an entirely new way. ทางเรา Let's ทาง take เรา a ก็ได้ sneak ดูด้วย peek นะ at some of the วันที่ amazing 22 moments นะครับ that this concert has in store. 22 ธันวามีตัวอย่างให้ดูด้วย ใช่ไหมมีตัวอย่างเฉลยมากกว่านี้ใช่ไหม ดูสิว่าโว้วันที่ 22 นะครับทุกคน 22 ธันวาคมนี้แต่ผมไม่รู้ว่ากี่โมงนะเมื่อกี้ไม่ทันอ่านเหมือนกัน วันที่ 22 วันศุกร์นะครับแจ่มไปเลย งานดีมากงานดีมากโอเค Genshin Concert โอ้ภาพสวยผมชอบภาพแบบนี้จังแต่ Wind Rise มันเล็กไปหน่อยไหม Wind Rise มันน่าจะใหญ่กว่านี้สักหน่อยนะสวยดีสวยดีนะครับOkay. The 2023 Genshin concert held in Shanghai last September will also be online soon, so stay tuned, travelers. Whoa, so we have 2 online concerts to look forward to? Yep. Further details will be announced across Genshin Impact's official social media accounts, so be on the lookout for more information. Okay. At the end of version 4.3, travelers can also look forward to the release of the 4th Sailor Genshin Impact Moment character OST album, Volume Stellar 4 Moments แล้วนะ Volume ครับทุก 4. ท่าน The album will feature 26 character songs created เฮ้ย by the อั Hoyo นนี้ Mix ดี team. จะได้เอามาใช้ We're finally getting I'll Hate Them and Wanderers OSTs. Yep, and Farina's Yum, song yum, yum. too. Her song All the World's a Stage has already been getting a ton of love. Oh, that's awesome. เพลงเพราะทั้งนั้นเลย ของดีของดีอย่าลืมไปฟังกันนะครับในช่อง YouTube นะในช่อง YouTube นะครับของ Okay, well, that's all the new Mix information we have to share about the update. So, I guess that means it's time for the version 4.3 special program to come to a close. Aww. จบแล้วทุกคน But we มี haven't อะไร even เพิ่ม come เติม up ไหม with a plan for our Chiorio Boutique commercial. Actually, we've already finished shooting it. You're right. The special program was a pretty good commercial. I'm certainly not going to forget the name Chioria Boutique after this. Totally. Oh my gosh, we really did cover a lot of important information today. For sure. The most important part is our final word from our sponsor, Chioria Boutique. I'm just kidding. I'm just kidding. I'm just kidding. I just wanted to let everyone know that I'm so excited to be a part of Genshin Impact, and I cannot wait for all of you to meet Chevres. Totally. I feel exactly the same. Can't wait to see more Navia in her fighting action. And also, can't wait for little swimming sealies. Yes. They are so cute. So Oh my cute. goodness. And I think the new mini games are really fun, especially the one where we get to make like a little movie. Yes. Well, I am just so Okay. glad that the 3 of us have been able to do this special program together. This has been so much fun. Too. Really fun, And yeah. that's all we have for the version 4.3 special program. I hope that everyone's looking forward to ของดี experiencing อะ all this exciting new content for themselves. แพทนี้ผมว่า Be โอ sure เค to เล check ย it นะ out when the ส่วนตัว update คิด goes ว่า live. โอเคเลยนะครับ Okay, bye. All right, bye guys. See you later. บ๊ายบาย จบแล้วทุกคน โอ้เดี๋ยวนะทำไมภาพนี้มันพี่จงเท่จังวะ โอเค พี่จงหล่อโคตรเลท่อสุดๆ อ๋อ เป็นมิวเซียมที่นู่นเนาะที่น่าจะที่จีนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนี่ครับ มุ่งสู่ 5.0 ใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น โอเคนะครับ ตัวไลฟ์สเปเชียลแกมน่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะโหของดีจัดอะของดีจัดเลยอะ
ดีจริงว่ะทุกคนก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวละครก็รีรันได้บาดตาบาดใจมากเลยนะสำหรับครึ่งแรกนะครับตัวของนาเวียจะมาพร้อมกับอายากะนั่นเองนะครับส่วนครึ่งหลังจะเป็นตัวของโชกุนเรเดนมากับโยอิมิยะนะครับคนชนเทพอีกแล้วต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากสัปดาห์หน้ามีของซาเรลอีกนะครับโอเคขอบคุณมากครับคุณเจสันซาเรลใครที่เล่นนะครับก็อย่าลืมไปรับรางวัลกันแล้วกันนะเห็นว่าประกาศแล้วว่าจะแจกส่วนของเกนชินก็มีใช่ไหมเห็นเกนชินก็มีประกาศมาแล้วเหมือนกันนะครับยังไงก็ยินดีกับทุกๆคนด้วยเลยกันนะครับถึงแม้เกนชินจะไม่ได้รับรางวัล Player Voice ก็ตามแต่ผมมองว่าค่อนข้างโอเคนะเพราะว่าเราอย่างน้อยเราก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับยังซัพพอร์ตตัวเกมอยู่ก็อยู่ด้วยกันไปยาวๆแล้วกันนะครับผมยังไงก็ของดีแหละนะครับยังมีเนื้อเรื่องอะไรให้น่าติดตามอีกเยอะนะครับส่วนเรื่องกาชาพี่อายาโตะผมรู้สึกว่าผมอยากข้ามว่ะครึ่งหลังตอนแรกผมคิดไว้ว่าจะเปิดใช่ไหมตอนแรกคิดว่าจะเปิดอายาโตะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าพี่เขาจะรีรันมาอีกเมื่อไหร่นะแต่ไปมาบอกตรงๆเลยนะอยากเก็บไว้เปิดนาเวียกับอาวุธมากเลยแพทหน้าน่าสนใจโคตรอ่ะก็เดี๋ยวอาจจะเปิดตู้พี่อายาโตะเนี่ยก่อนที่เขาจะไปเนี่ยอาจจะเปิดสักประมาณ 20-30 โลแล้วกันนะครับเก็บไว้รอตู้นาเวียด้วยเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าตู้นาเวียเนี่ยตู้นาเวียทางเชลรัสจะไม่ได้ลงใช่ไหมเชลรัสจะไปลงครึ่งหลังแทนเนาะก็คือไปลงตู้ของไมโยอิมิยะก็ตัวของโชกุนเรเดนนะครับน่าสนใจเดี๋ยวอาจจะเปิดไว้วันหลังไว้เดี๋ยวสักก่อนอัปเดตแล้วกันผมไปเปิดกาชาพี่เอโตะสัก 20-30 โลแล้วกันนะครับตอนนี้มันถึงไหมตอนนี้ผมมีเท่าไหร่วะตอนนี้ผมมีอยู่ 3,900 แล้วมีอยู่5ก็มีเปิดได้อยู่นะครับเปิดได้ประมาณ30 โลอยู่เหมือนกันแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันก็คงเปิดเล่นๆนะครับอาจจะไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นนะก็คือได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ30 โลโดยประมาณเนาะก็เก็บไว้รอนาเวียด้วยเหมือนกันนะครับตู้นาเวียอาวุธอันไหนก็คุ้มออกเอมอสยังคุ้มเลย อย่าไปออกเอมอสเลยออกทำไมไปออกเอมอสทำไมไม่เอา ก็แล้วเรื่องโค้ดอย่าลืมนะครับอย่าลืมไปใส่กันนะทุกคนเดี๋ยวผมใส่เลยดีกว่าผมใส่เลยดีกว่าเดี๋ยวผมไม่งั้นเดี๋ยวจะลืมนะครับอย่าลืมไปใส่กันนะสำหรับตัวโค้ดSpecial Program นะครับมันมีอายุถึงแค่ประมาณ 11 โมงของพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับอย่าลืมไปใส่กันเด้อผมใส่เลยโค้ดที่ให้ไว้ก็แปะไว้ก็อย่าลืมไปนั่นแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะไปแปะไว้ใน Discord ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้ใส่ก็อย่าลืมเอาไปใส่แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวฉันก๊อปไว้ให้ใน Discord นะทุกคนนะรอสักครู่นี่โค้ด1ไม่เป็นไรมาแล้วโอเคเรียบร้อยนะตู้ถาวรยังไม่ได้ครับตู้ถาวรยังตอนนี้ยังเท่าไหร่วะตอนนี้ยัง76มั้ง50 55 60 65 70 75 76 77ตอนนี้77โลนะตู้ถาวรไม่กดครับขอเก็บโลไว้รอนั่นดีกว่าขอเก็บโลไว้รอตู้วูดีกว่าถึงแม้จะเป็นแค่โล2โลผมมองว่ามันก็มีค่านะพูดตามตรงว่าขอเก็บไว้ก่อนดีกว่าครับ เอามาลงกับตู้ถาวรไม่ใช่เรื่องที่ดีครับผมนะฮะอย่างที่บอกว่าผมเองก็ไม่ใช่ต้องบอกว่าอะไรเป็น
คนเล่นที่ไม่ได้เติมตังค์เยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะครับผมเลยมองว่า160ไฮโมเจมก็มีประโยชน์สำหรับผมนะเก็บไว้เปิดตู้ลิมิเต็ดจะคุ้มกว่าคุณไม่เอา เห็นแก่นิดๆหน่อยๆนี่ไม่ได้เลยบอกเลยเอมอส3 อันผมก็ไม่ไหวนะครับ เราจะดูไหมเราจะดูใช่ไหมล่ะเอมอสน่ะเอมอสของฉันน่ะ1-2 อันแล้วยังไงล่ะฉันมีดับเบิลเอมอสเลยนะเราจะให้ฉันมีเอมอสอีกอันอย่างงั้นเหรอจิตใจในทูตทำด้วยอะไรนะคุณก็ซ่าไม่ใช่คุณลูมี่ สอดวงนะใจแข็งจังเราเดียวไม่ได้ครับผมช่วงนี้ยิ่งโดนตู้ท่านเทพน้ำโดนตู้ฟูรินะเล่นไปนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยคุณโดนตู้ฟูรินะเล่นไปนี่แทบจะบอกว่าร้องขอชีวิตนะฮะของจริงโดนไปเท่าไหร่โดนไป1,200 1,200 1,400ตอนคุยนะกะไม่เติมเป็นไงล่ะสุดท้ายโดนไปจุกๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วขอเก็บไว้เปิดตู้อาวุธดีกว่านะครับทุกคน ไม่กล้าเสี่ยงจริงว่ะอีกอย่างหนึ่งตู้อาวุธนี่เดี๋ยวก็มันน่าสนใจนะตอนตู้ครึ่งหลังของแพท5เนี่ยอยากได้อินกราฟิกมากคุณขอให้มันได้เถอะคุณ สวัสดีคุณโน้ตครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับการันตีนี้พี่ยกให้น้องนาเวียจัดไปครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันเนาะตัวละครมาครึ่งแรกเลยนะครับก็รออีกประมาณ10 วันเท่านั้นเองนะคุณโน้ตนะอีกประมาณ10-11 วันนะครับโดยประมาณก็แทบจะเรียกได้ว่ารอรับได้เลยนะยินดีด้วยแล้วกันนะครับเพลงเพราะใช่อันนี้เห็นด้วยนะครับเพลงเพราะจริงๆสำหรับตัวซาวประกอบของตัวอย่างแรกของ 4.3 เนาะเพลงเพราะมากเพลงเพราะมากยินดีด้วยใครที่รออยู่แล้วกันนะครับก็เอาเป็นว่าเตรียมตัวรอดูได้เลยนะสำหรับตู้กาชานะผมเองก็ว่าจะเปิดนะคือถ้ามาขนาดนี้ก็ต้องเอาซะหน่อยแล้วแหละตู้มันน่าสนใจอยู่นะสำหรับผมเพราะฉะนั้นเปิดแน่นอนครับเปิดแน่นอนพี่เติมแล้วพี่ไม่เจ็บไงผมเจ็บกับตู้เองกันจริงไม่เจ็บได้ไงเติมก็เสียตังค์คุณเจ็บคือกันรอดูดิฟมาร์เก็ตติ้งช่วงต้น 4.3 กลัวใจหมีมันเอาตัวเจ๋งๆมามันต้องมีอยู่แล้วแหละคุณเต๋าผมว่ายังไงก็มีเว้ยตัวละครเจ๋งๆตัวละครดีๆเดี๋ยวมันเอามันลงแน่การเล่นนาเวียถ้าฟื้นฟูไม่พอเก็บสแต็กยาวสกิลยากหน่อยต้องมาลองดูจริงๆครับผมมองว่าเรื่องนี้ต้องรอตัวออกจริงๆเนาะว่าเอาจริงส่วนตัวแล้วผมที่เป็นสายลิงนะเล่นแบบลิงก็ต้องบอกว่าตัวละครน่าสนใจแต่เรื่องการเคมีในการเล่นเข้ากับสไตล์การเล่นของเราหรือเปล่าเนี่ยต้องบอกว่าต้องรอดูกันวันที่ตัวละครออกจริงๆคือถ้าพูดตอนนี้ข้อมูลมันเริ่มมาแล้วก็จริงแต่ว่ายังไม่สามารถยืนยันอะไรได้นี่ก็รอดูก่อนดีกว่าชิลลิก็เช่นกันใช่ไหมชิลลิแต่ตัวละครชิลลิเป็นตัวละครที่ผมมองว่าดูดีมากนะคาแรคเตอร์ดีไซน์ใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยก็อย่างที่รู้กันนะว่าเรื่องนี้ผมว่าต้องรอแพทอัปเดตไม่ใช่สิต้องรอดูให้เห็นก่อนว่าตัวละครของชิลลิจะมาพร้อมกับอะไรจะมาพร้อมกับตัวละครอะไรเนี่ยชิลลินี่เครื่องแต่งกายเขาแน่นจริงสวยจริงแน่นอนสิเป็นเจ้าของห้องเสื้อนี่ใช่ไหมจะไม่สวยได้ยังไงนะฮะ จ
จากมีมสู่ของจริงเอยากา vs โจอินยาภาคเลยคนภาคอาร์เซเนียลจากเคออนเหรอคุณจริงวะเนี่ยหมายถึงใครอาร์เซเนียลจากเคออนเหรอจริงจังหมายถึงคนภาคคนไหนคุณชูริเหรอถ้าอย่างนั้นเปิดเลยครับเปิดแบบออโต้เลยไม่ต้องคิดมากเลยช่วยไปเอาคนภาคยุยคนภาคอะไรพวกนั้นมาให้ด้วยได้ไหม จริงปะเนี่ยเปิดดิรออะไรอ่ะอาร์เซเนียลตัวละครในเขาเรียกอะไรเป็นตัวละครในความทรงจำเลยนะของดีงานดีเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับรอดูแน่นอนว่าตัวละครมันมีพอมันมีเขาเรียกอะไรพอมันมีแรงให้อยากเปิดแล้วเนี่ยมีแรงบันดาลใจให้อยากเปิดนี่ก็แน่นอนว่ารอดูมันได้เลยนะ เก่งไม่เก่งไม่รู้ขออวยไว้ก่อนนะไม่สนใจแล้วเก่งไม่เก่งขอตัวอวยไว้พอแล้วแค่ตัวอวยก็จบแล้วคุณแค่เป็นตัวอวยทุกอย่างก็ไม่มีผลแล้ว น่าสนใจรอดูวันที่ประกาศข้อมูลน้องแล้วกันนะว่า 4.4 นะครับจะเป็น diff marketing ของตัวละครอะไรนะครับแต่ก็แหมแอบดีใจไม่ได้นะถ้าเป็นเรื่องจริงนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะเพราะว่าข้อมูลตรงนั้นมันยังไม่มีการบอกออกมานะชีวิตเองบอกอะไรมากไม่ได้ครับแต่ตามแนวทางหมีแล้วบทบาทมาก่อนประกาศตัวบททางการก็เหมือนกับตอนชื่ออะไรนะหยุนจินใช่ไหมเราเห็นรูปร่างของหยุนจินในกิจกรรมหรือเปล่าวะในเควสกิจกรรมป่ะถ้าจำไม่ผิดใช่ป่ะเควสกิจกรรมหรือเควสเนื้อเรื่องส่วนบทย่อยนี่แหละตรงนั้นอะที่มีเจ้าวังวนเมคามีมาดามปิงร่างสาวเนาะตอนนั้นอะจำไม่ได้ว่านั่นเป็นกิจกรรมหรืออะไรนะแต่งานดีครับรอรับได้เลยในเควสเตาไฟใช่เควสเตาไฟใช่เควสเตาไฟใช่งานดีบอกเลยเพราะฉะนั้นแล้วรอชมไม่นานเกินรอหรอกขนาด 4.3 ยังจะมาอีก10 กว่าวันนี่ชิวๆแล้วที่เหลือรอได้ รอได้ชิวๆอะไรวะแสดงละครเสร็จเอาสไนเปอร์ยิงมอนต่อ ดีครับมีอะไรก็รอดูแล้วกันนะประตูมีกรคนคอมีปืนนะ รอดูได้เลยนะแต่ผมมองว่าน่าจะเป็นอัปเดตที่ใครหลายๆคนน่าจะชอบกันนะครับทั้งตัวของกิจกรรมเองอาวุธที่ได้แล้วก็ตู้ตัวละครนะน่าจะแฮปปี้กันทุกภาคส่วนเลยทีเดียวนะครับอีกไม่นานนะเพราะฉะนั้นก็อดใจรอกันอีกสักหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาคุยในส่วนของรายละเอียดอัปเดต 4.3 กันแล้วกันเนาะอาจจะไม่ได้ลงลึกอะไรมากนะครับก็คือคงเล่นไปคุยไปเพลินๆนะครับส่วนเกมอวอร์ดอาจจะคุยช้าหน่อยแต่อาจจะไปคุยกันในส่วนของวันอาทิตย์นะทุกคนแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมั้งก็เป็นการคุยสบายๆสไตล์เราอยู่แล้วนะฮะเพลินฉะนั้นแล้วก็เจอกันแน่นอนครับผมสำหรับวันอาทิตย์นี้หัวข้อที่สำคัญเลยก็คือน่าจะเป็นตัวของเกมอวอร์ดนะครับ รวมไปถึงเรื่องอื่นเดี๋ยวก็ต้องมานั่งไล่เรียงดูกันไปนะว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผมโอเค
วันนี้ก็อยู่กันเป็นพิธีเนาะประมาณ1 ชั่วโมง 15 นาทีแล้วนะครับก็เดี๋ยวอาจจะต้องขอตัวก่อนละกันแล้วก็เจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ยังคงเจอกับผมอีกแน่นอนนะครับเป็นในส่วนของไลฟ์นั่งคุยเรื่องของ 4.3 กันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครไม่ว่าจะเป็นมีอะไรอัปเดตในแพท 4.3 บ้างเดี๋ยวเรามาคุยกันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไปพร้อมกันมากเลยนะครับสนุกมากมีอะไรที่น่าสนใจเต็มไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเราก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาค่อยๆพูดคุยกันไปแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านสวัสดีครับไปจ้า